Amri along Joint Election Monitoring and Strategy Committee amei kangni. Naharlangso ahavar arat atum pherangke amei kephapon. Non malom arve kejang kachibin mepin ajok Nijang Karbi Anglong along prekjam adim lang kethe. ASDC asong atum song asai hem kangpupon. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Amkachi CFC hall along ASDC lapen INC rat chari asong atum non MAC kangvai apharman Joint Election Monitoring and Strategy Committee amei kangni. Labangso Joint Election Monitoring and Strategy Committee amei along Amri Congress ameiphu Mahendra Phangcho pen mei chepahemphuponsi mei japon. Lapusonsi mei along manpeng mate ASDC lapen INC rat chari asong keja atum Chandra Sing Rongphar INC WKADC dun meiphu, Binda Teron chunbang WKADC ASDC, Omphu Tissopi ASDC tiripi atum chetongdunsi keklem kedam rappetji mate non kevangji MAC kangvai ahut la rat chari songni atum kachepatedun pen kachepahaidunji aphan ardi dojot pen mei padoponlo. Lason thakthaksi kedamtang arni Amri Development Front pathek pen ADF Elwin Teron pen kejapon asong atum ASDC pen ADF atum tiripi pen chingki-etlo pu alam chunbang Justin Tokbi pen kepangdak lapen Elwin Teron pen kepangdak ke ahok kali pu ke pini arni klangdaklo pusi Amri ASDC ameiphu ADF asong keja atum aphan arbokpon. Lapen ASDC lapen ADF atum pen ke keklem rappetji aphan Central Committee pen alamtoi ave ajok ameiphu Simeon Teron tame akam anghu dokoksi non rat angno lapen tiripi atum pen nangkachetoidun Omphu Tissopi lapen Binda Teron angno vaidak pen chethanpon. Lapen lason thakthaksi Elwin Teron rat amei along mate kilik avote kachorek amei along Congress lapen ASDC atum non kevangji MAC kangvai ahut bangphu chetoidundelo pu rat angno kakepamanghu ke ahok kali pusi lapen Jenison Teron pen chingki chepakeng-etlo puta ahok kali pusi Amri Mandal Congress ameiphu Mahendra Phangcho pherangke angno vaidak pen than paklarpon thulo. News Desk Report, Malong News. Havar non dak Amkachi apam along, committee hall along, pini mei kachetong lake district committee anatthu pensi laso program enlo, lake ASDC lapen Congress angbong alliance aphuthaksi jointly kam keklemji aphansi non dak election monitoring cell selamlo, lasi laso committee seng-etlo, lasi jointly ASDC lapen Congress atum dak Amri angbong sitame klempo, lasi la alliance a-candidate dak dovekji, lasi la netum abangke chala, cha hai ta haivekpo pusi netum ke chichinilo, lasi non dak ADF atum kapachethangtap, Congress ta candidate avelo, ASDC ta candidate avelo, alliance atum ke candidate place plelo, ADF candidate Elwin Teron si dak ke thorpo pu alam abangke lake totally kapachobeilo, lasi rat atum dak Amri arat do-an atum sitame, Amri chot kali, dak Karbi Anglong arat do-an atum sitame laso alam abangke manghudun nangnelo, la ADF atum pensi dak kethor chotpo, Congress pen ta avelo, ASDC pen ta avelo pu abangke lake kali binonglo. La district committee pen a-leader atum, Chandra Rongphar, Vice President, District Committee, Karbi Anglong, West Karbi Anglong along lapen ke Binda Teron, General Secretary la ASDC dak West Karbi Anglong District Committee, lapen ke Omphu Tissopi alangli ke ASDC Central Committee alangtum vangsi non dak nangthanlo, lasi la kadokave alam ke rat atum kamanghudun nangji thangta avelo pusi neli anatthu pen pachinilo. Rat aphan ta kachiningrilo, dak Amri arat atum jasemet la ADF along kamanghudun tot ke la akam ke lake pachobeilok alke lake lason ke kroidun tap nangnelo pusi ASDC kedo-an arat lapen Congress kedo-an arat aphan ta voters dopik non dak ilitum, Congress lapen ke ASDC along la chu kedamtang ta pharo pho voters kedo, lasi rat atum kedolang voters atum ke rat la leader atum si kamanghupon ta, pamanghupon tap la kadokave alam ke kroidun tap nangnelo pusi neli anatthu pen pachinilo. Oh, pini non ladak Amkachi field along netum kachetong, Congress lapen ASDC. Lasi pini non dak ADF lapen ASDC atum alliance lo puke, pini Central Committee pen atum ta vanglo. Lasi nangkapachobei lake ladak kedo ADF a-leader atum. Ilitum aphan nangpachobei, ASDC lapen ADF ke alliance lo, latum ke join lo puke nangkachobei. Pini amatsi Central Committee pen kethe atum vang pen dak nangpachinilo. Lasi neli amat ta pini ladak nangchetongdunlo, central pen a-team atum vangji pu nangkachinidun pen amatsi neli nangchetongdunlo. Lasi ilitum a-candidate aphan, Congress a-candidate aphansi Amri along ke Congress a-candidate pensi pehaipo lapen ASDC atum ta cherapdunpo pusi neli ahin pen tame choningrilo. Lapen la ADF atum kapachobeidam along along alam abang ke nanglitum rat atum tame kroidun nangne, atheke latum ASDC pen alliance lo puke badu tame kroidundedet si keme, pema latum kapahancha tap mate kaningje tap saide. La pusi neli rat aphan pachini. Arni phai 17 arni Hidipi Nahor Langso arat atum kevangji MAC kangvai aputhak pherangke amei kephapon. Jasemet Borjan constituency along sitame BJP pen MAC aticket kehang aphai ke-ongpik ajoksi labangso pherangke amei kephapon pusi lamthe chepaklangpon rinti. Alangtum ateng pulote kevangji MAC kangvai ahut Borjan pen ke Longki Timung aphansi BJP aticket pipon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pherangke amei along kachiningripon pado. Alanglitum ateng pulote non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council a Speaker Longki Timung kachingthur asai amo pen chenglok alanglitum akeduk kelak aphan langpon. Lasi non aphoi ta alangliphansi MAC aticket nangji pu kehang padopon. News Desk Report, Malong News. Ya do-an aphan tame kardom pajir. Nelitum pini dak media press meet kachophan nangkok alam thige lalo. Non council election ticket thangbom laso alam aputhaksi nelitum dak ke 21 nong Borjan kaparlo ba under kaparlo border lo, Nahorjan area pen Nagaland border si, nelitum tingpa Nagaland border kedo lo. Pen nelitum la Nahorjan area arlo kedo ke rong sirkep. Laso rong sirkep arat sitame lalo nelitum chiningriji ke Council, Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom non CEM sir aphansi nelitum chiningrilo. Lalo nelitum kenang ke non ticket hangbom Longki Timung sir aphansi ticket nangpipi nang pu laso ademand aputhaksi nelitum press meet chotha. Athe kethektang abang ba kachinitang abangsi thek le thotji. Lapen kadevelop nang kopisi dolang ma, ne kepitang ko-an do ma, alangli sar ke sar aiji, alangli si chiniji, laso alam aputhaksi. Alangli aphrang ke dak border ke nelitum ke pini juyeng isi le pu dam achok la ajat ahormu ta nelitum chetheklongle, ring punoi ajat punoi nelitum theklongle. Pini la Longki sar abang, Timung sar abang PM vote thordun pen alangli council charilong pensi nelitum scheme ason ason ta ketheklong, kedamtang an alam. Waiting shed punoi, Tokbi arong, Ingleng arong ta waiting shed ta alangli sar si nangpilo. Lapen Anganwadi center punoi, workers helper punoi sar si center an nangkimpilo. Lapen thu government ahem punoi, hum kep hum krehini ke kiplong tang ba kedolong tang arat atum si dolonglo. Lapen open stage punoi alangli vote hai pen EM cholong pensi lahai anta nelitum aphan development nangpilo. Lapen aphrang ke Nahorjan, Lahorian to Gautam Bosti atovar ta ram kamting thir nelitum ikeng pen kedam kephere meme pi atovar sitame non Timung sar EM nangmandet pensi Lahorian to Gautam Bosti ta nelitum non four lane parlodetlo, four lane vangve ako ke nelitum poka ali ta nelitum berai longlo, gari pen kedam tang, ting siring kedam ta nelitum damri dumi longlo. Lasi lason a-candidate si nelitum kekenang pu alam aputhaksi nelitum press meet si CEM sar abang ticket nangpipi pute nelitum Longki Timung sar aphansi nelitum vote jokji lapen pahai vekji, hai ta hai vekji. Laso alam aputhaksi mama kehai meme ba kethektang aphansi pisi me ma, laso si neli ahin pen CEM sar aphan sitame chiningri le thot-iklo. Longki Timung sar aphansi ticket nangpipi vek nangji, lapen dusra candidate ahin ahin pen akimi pulote itum ke chepachinidun ta thekthe, ahem ta chine, amonit aphan ta chinidunde. La Longki sar abang ke nelitum rong isi ba, Democrat candidate ahem ta chini, a-candidate aphan ta kachini long barim, chingkitang chethantang long barim, kopisi nelitum kelongtang ma, pisi kelongle dolang ma, laso akam nangpapleng pinang sitame nelitum kachohang kedam kedo sitame nelitum mane akejoi do, lasi lason keklem longtang ba kethektang abarim, lason a-candidate si nelitum kekenang. Lasi dusra ahin ahin pen pu a-candidate aphan ke nelitum ke BJP a-vote abang pi thekthe. Longki sir aphan jongsi nangli CEM sir ticket pivek pute nelitum pahai vekji lapen hai ta hai vekpo laso sir abang. Lasi neli aphansi ticket nangpipivek nangji. First of all, thanks to our media person for giving me this opportunity to keep my words on this table. I, on behalf of Nepali community of our border belt, Karbi Anglong and Nagaland, request our Honorable CEM Karbi Anglong, Dr. Tuliram Ronghang, to give ticket to our Honorable Speaker, our Longki Timung. हामीहरूले चाहिँ हाम्रो border बेल्टबाट यही चाहन्छौँ कि हाम्रो अहिलेको टिकट चाहिँ, 2022 को टिकट चाहिँ हाम्रो अनरेबल सर लुङ्की तिमुङलाई दिनुलाई, किनभने हामीले पहिलादेखि नै, बिफोर 10 इयर्सबाट पनि हामीले हाम्रो सरलाई पनि सपोर्ट गरिरहेको छौँ। अनि विश्वास छ उसको थ्रुबाट हामीले यहाँबाट धेरै बेनिफिसियलहरू पाएको छौँ। त्यही भएर हामीले रिक्वेस्ट गर्छौँ हाम्रो डाक्टर तुलिराम रोङहाङलाई, यो टिकट चाहिँ, योपालिको क्यान्डिडेट टिकट चाहिँ, MAC ticket चाहिँ हाम्रो सर लुङ्की तिमुङलाई। Non malom irui sose arve kejang kilit pik ajok Nijang Karbi Anglong prekjam adim lang kethe kevang. Bangso alang kethe kevang ajok rat atum penang an akesung chechak nanglo. Lason thakthaksi Tumpreng pen Satgaon adak sitame lang kangbak ajok gari motor sitame kedam kevang katora theta nangdokoklo. Lapen anparta hem rit sitame kanahokdun thepikpik nangdokoklo. Lapen non amat rat aphan sorkar pen kerap avepin lang pusi kesung kepho rat atum pen nangthan pachinidun rinti. Satgaon mate rong throksi pen Diganto Terang report, Malong News. Amita Marak. Amita Marak. এইটো বানপানীটো আজি নে আহে নে যোৱাকালিৰ পৰা আহে এইটো বানপানী? যোৱাকালিৰ পৰা। অ, আৰু আজি বেছি হ'ল। আৰু কিবা কিবি ঘৰ বস্তুখিনি এইবিলাক লোকচানটো নাই নে? হোৱা নাই। এই পালং সোমাব খুজি আছে, বস্তুবিলাক চব ভিজিব। অ, ভিতৰতে থৈ আহিছিলে। অ, আৰু এইটো বানপানী অহা বিষয়টো কিবা আপোনাৰ কাৰণে ৰিলিফ চিলিফ এইবিলাকতো দিয়া নাই নে দিছে নেকি এইবিলাক? আজিহে দিছে, 5 কেজি, 5 কেজি। অ, চাউল দিছে ন? অ। মাত্ৰ চাউলহে দিছে নেকি? মাত্ৰ চাউলহে। অ, দালি এইবিলাক, তিলপাৰ নাই। চিলপাৰ এইবিলাক নিদিয়ে? নাই। অ, দিয়া নাই। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তেনেহ'লে আপুনি কি ক'ব এইটো বিষয়টো? তিলপাৰ লাগিব নে কিবা কিবি লাগিব? লাগিব চব, কিবা কিবি লাগিব। আৰু এইটো বানপানী অহা বিষয়টো কি ক'ব আপুনি? বানপানী অহা বিষয়টো আজি এইকেইদিনত দুবাৰমান হৈ গ'ল, এই সপ্তাহৰ ভিতৰতে। মাজতো ইমান হেৰি পৰা নাই, কিন্তু এবাৰ বহুত ক্ষতি কৰিছে। আৰু কিবা কিবি ঘৰৰ ঘৰটো আছে, বৰ্তমান আমাৰ গৰু, ছাগলী কেইটামান আছিলে, এইকেইটাতো পানী চানী সোমাব নোৱাৰা হৈ গ'লো। পিছে হাঁহ কেইটামান ক'ত ক'ত আছে, এইটো বিচাৰিব নোৱাৰা হৈ গ'লো। আৰু মুৰ্গী চুৰ্গী আছিলে কেইটামান। হেল্ল'। আৰু ধানটোতো থাকিয়ে গ'ল। ক'ত আছিলে? আৰু চৰকাৰত কিবা ৰিলিফ কিবা কিবি দিছে নেকি? অ, গাঁৱত নাই, কেনেকুৱা পানী বৰ্তমানতো চানী? চৰকাৰৰ ফালৰ পৰাতো আমি একো সুবিধা পোৱা নাই। সুবিধা পোৱা নাই ন? একো সুবিধা পোৱা নাই? চাউল, দালি এইবিলাকো পোৱা নাই ন? নাই, এতিয়ালৈকে বৰ্তমান একো আহি পোৱাই নাই। অ, তাৰপিছত চৰকাৰৰ কাৰণে কি ক'ব আপুনি? চৰকাৰক তো এতিয়া চৰকাৰে কি কৰে, এতিয়াতো দেখিছে, ৰাইজে দেখিছে, আপোনালোকে দেখিছে। এতিয়া আমিতো কি ক'ম, আমিতো চৰকাৰৰ পৰাতো ডাইৰেক্ট ডিমাণ্ড কৰিতো আনিব নোৱাৰোঁ। চৰকাৰে যি কৰে সেইটোৱে হ'ব। আৰু গাঁৱৰ ছেক্ৰেটাৰী, প্ৰেচিডেণ্ট সিহঁতে কি কৰে। আৰু খোৱা বোৱা বনোৱা এইবিলাক কিবা কিবি? খোৱা বোৱাটো আমাৰ এইটোৱেই, ইয়াতে যেনে তেনে কেইটামান ডেক্সি বৰ্তন আনিলোঁ, এইটোৱে মানে বনাই খাই থাকোঁ। চাউল তাউল চব তাতে থাকি গ'ল। পিছে ধান কেইবস্তামান আছিলে, কেইবস্তামান বুলি ক'লে 30-35 বেগমান আছিলে। Nilip constituency keparlo Koilamati ahithi adung along Aru niphai 17 arni ASDC asong amahang kepathek arni pen pachetonponsi song asai hem kangpupon ajai mek dengpon. Labangso amei along ASDC tiripi ahin pen Kangther Bey, Singnot Kro lapen Sunil Tokbi atum ta chetongdun. Labangso amei along jasemet pet non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kangvai along ASDC rat chari asong pen kachepahaipon vekji aphansi chingvaipon. ASDC tiripi aklembang Kangther Bey ahin pen Diphu malom kapamatpon lapen Chokihola pen Vomulangso mate Silonijan an atovar kaselam ke ASDC atum keklem kachepaduk apot saidelo non kedobom asorkar ke menthu ejon ta van thekthe pusi lamthe chepaklangpon. Pherangke atum pen abarim a-EM Singnot Kro aphan regional atum kachingrum aputhak karju ke non amat setame jongsi APHLC atum pen le chingrumji pulote dengji puta ningjepon. Chokihola pen Ramesh Teron report, Malong News. Laso convener ke neli lo. Neli certificate ke piji abang lo. Lasi neli dak neli ke pini declare. Sunil Tokbi. Dambom lo. Borpung hadak arat atum pen ta nelitum chethan lo. Lasi hadak arat atum ta reaction dolo non. Pen hadak branch nelitum damde pen alang nelitum branch kadokave abang ke nelitum ASDC highway. Acha sir, mane ASDC asong aphan penang anat atum rat atum abang ke isi family asong si than alam ko jong si halatum aphan mane nangli ahin pen mane ASDC asong lake ahok he aphan karjap asong binong pu nangli isi message piji. Lahelo, ASDC abang ke rat aphan kachari pon asong binong, ha kecheng pen atum aphan neli pachini-ikpo. ASDC amahang ke pen ke itum Karbi arat atum aphan hemprek le longle pusitame kangthur atovar. Hoja kota Ohomia pen pu Karbi arat atum jerok atovar nelitum jap. Pen nangsi song bom bang bom pen nelitum MOU ke Karbi Mongol Rongphar ahem sining recho arnam aphan kethok kejirpon. Karbi akhei along aron barim kekroi atum ke hako penta arnam arni aphan kethok kejir pensi kachepame. Lasonsi arni phai 17 arni Nijang Karbi Anglong arlo Borthor Dolini Chekso Joysing Kramsa arong amekar Mongol Rongphar ahem ta barithe arnam aphan mate kethok kejir mate chojun karkli padopon. Non barla abang barbar apor lohan kejum apor ahut sining recho ase karkli nangkok lake alangli chor keso kedokok ajoksi barla apor ahut sitame sining recho arnam aphan chethok chejir nangkoklo puta kurusar Mongol Rongphar pen nangthan pachinidun. Lapen labangso karkli pon along chopha pangjang pon lake Habepi Chongkhili along longri habe kong Sonjoy Kramsa habe pensi chepahemphu ponlo. Lapen labangso along pinso anihu Sondro Kro lapen arloso anihu Torsing Timung pen chenglok adon arap atum pen chetongdunsi mesen pen karkli kaphejo pachun pon longlo. Anparta labangso amei along Karbi Customary Law Board Chairman Joy Chandra Bey, MP Horen Sing Bey achor Kamini Senarpi lapen rong asar, rup asar, reso basa, sar basa atum pen chenglok atum ta chetong. Lapen pherangke atum aphan nangchethandun ateng ke se karkli mesen, vomut vokan, langthe langphon, longhong aphek angthin mesen, kecho kejun anta mesen pusi nangthan pachinidun. Sangaon mate rong throksi pen Digonto Terang report, Malong News. Itum Karbi akhei atum abang ke sining recho chethok ke buphong thom lo ne kechok pe. Pusitame abangphu abang si dobom lo ne lake buphong hisap ne. Kalang. Seme aron abang ke buphong thom pen lo ne kechok lo pusi pu. Lapen inut abangphu jongsi sining recho ase chorkli pon thekthedet pulotangte pini kasiksak doji ma la? Laso abang kasiksak dosi kisuman ma theklongle. Sitame lake ilitum Karbi akhei along ke sining recho lo ke thenai. Lasi ilitum mai Karbi akhei atum pulo kachiyot kephopik. Sitame kachiyot kachephopik kopi apot kangtuinai. Lapen ilitum ilifu sining recho, songsar recho aphan bang kedom parli bak si nangkelang dong. Lasi ilitum pini arni ta ilitum Karbi akhei atum pulo je hanso chonghuri. Iri cherok lo po. Lapen sining recho aso ajut ke hanjang helo dong. Lasi hanjang angkor diri pusi pini arni ta isi pu pen nangkethan alam me. Neli ke neli arta ke avela neli theklongle sita bang kethan alam. Lasi ilitum Karbi akhei chorkri chupiji akhei an abangke ilitum Kosonde Kramsa, lapen ke neli abangke Chongli Abe Riso. Amatsi neli pini ahok lo, pini neli Hamren Hamchom nangkachom pudunlo. Lapen laso Hamren Hamchom kachom pudunlo abang abangke neli la bomut bokan kelangdun, lapen ke neli la langkok kelangdun abang abangke pini arni abang abangke alanglitum bomut bokan ta bang kemesen, lapen char itum ta bang kemesen, lapen ke ako la alang kelang, alang ta amut kelangdun ta. Te kemesen mane asapso mate do, mane labangke langtum tirim chingduk nai. La anchot si tirim chingduk abang abang alangtum la non asok ke. Laso abang abang, laso apor apor abang abangke alanglitum tirim chingduk vek nai di. Ko alam chot abangke Lapen labangso se kachorkri along nangli pini komat avan si kalana pidunlo? Neli laso avan alana dun abangke Habipi Chongli pu do, nelitum ke Habipi Chongli pu abang, Habipi Kong Habi avan si neli adi, neli kalana pidunlo. Kalana pidunlo pini pen ke neli kechocheng abangke neli piningkan si neli kechocheng lang, lapen ke akimi lang neli. Habi ta. Oke. Habi abangke akimi lo tame. Habi abang abangke la neli ke Deng Habi, lapen ke Deng Habi along abangke aban la he. Tame neli jongjong abangke akimi la, tame neli pining si January tarik 9 arni si neli cholo, lasi laso kecho pen pini an abangke neli 21 an ke neli ke, 22 pini an. Labangke neli pini an ke neli kepleng-iklo, kechodun an ke neli la an ke chodun longlo pini kan si. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.